Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya Allah, dikatakan sallallahu alaihi Bismillahirrahmanirrahim. Wala syakku anna dzakir lillahi ala nahzi subi. Lan ora diragokaken ora mangan anna dzakir satemene wong sing ahli zikir. Dadi wong sing disebut dzakir mriki menurut para ulama ahli hakikat wong sing oleh zikir bener wong zikir wau sing oleh ngalap zikire bener ora asal maca tegese wal ahdu an syai'in sahih. Jadi istilah wong adzakir secara isim fa'il maksudnya pokok kalimat orang tadi menjadikan pegawaiannya zikir. Tukang kayu, tukang batu, dia itu sebagai orang yang ahli. Niku maksudnya kaya niku. Jadi pripun sing disebut nyandang al-dzakir, kowe ngarep oleh zikir enten gurune ngoten niku. Terus nomor loro oleh gurune sing sahih bener. Terus oleh ngamal zikire sidqi bener. Walhasil ringkese omong alasan orang disebut al-dzakir yen wis ngarep tarekat. Nah, ngarep tarekat sebab sing dizikirna sing dilakoni amalia niku silsilah oleh lakoni enten. Ayo niku sebab wong zikir sing digurukna ada dua unsur yang mendasar. Sing mendasar apa? Siji, ketika ditalkin digurukan oleh guru yang sahih, itu syaratnya guru kudu tekan kanjeng Nabi sanate. Siji. Loro, oleh zikir niku kudu bener. Lah bener wong zikir mau unsure wau dasar sekali sebab kudu dilakoni faktor-faktor rohaniah dan faktor jasmaniah. Wis jadi masalah niku. Tapi yang sembahyang kalau saya diguru pernah gurunya saya pinter merohen mulai ora apa-apa. Tapi pokok sawise gelem sembahyang apa sembahyangnya netepi. Contoh nang rukun langka wong sembahyang kudu khusyuk langka. Lunas tok kabeh penggawe bangsa lisan, penggawe bangsa fisik, penggawe bangsa hati. Dan hati sing dilebokno kan langsung rukun kuwi niat. Dadi yen nyamu duit ora bakal supaya benar kaya kowe lho. Dadi yang beda yen unsur nang ibadah syariat niku enten tapi dudu prinsip. Ayo niku. Tapi yang kula panjenengan tingali aturan maring ilmu liya sing pun sebat ilmu batin. Itu prinsip orang ibadah wujudnya perintah-perintah liya sing oleh ngamal niku dua unsur kecuali niat pegawai hati. Waktu oleh hadir si hadir roh nglakoni siji perkara amal. Contoh wong sedekah kuwi terjadi muncul dari hati yang suci istilah nang gitu. Tegese iman. Nah, faktor iman itu sih menentukan orang yang iman, tidak orang syariat. Jebule kan rasa oh iya. Sebab yang dibicarakan orang iman dasar nang Quran enten. Jadi asal-asalan.
Tapi ngaji syariat teori, orang dalam buku wis pokoke nyong aku iman beda. Beda. Nah, mulane niki sing dibahas an-nabakiro, wong sing disebut ahli dikir siapa? Yang itu, lah niki maksudnya secara spesifik orang yang nyandang pangkat zakir itu mau menyangkut unsur akidah tauhid. Berarti di sana nilai orang yang ahli dzikir orang iman. Sebab yang diajarkan oleh Taurat itu ketika dzikir harus dirasakan. Tapi emang sebanyak orang anak dirasakan. Merasakan orang dzikir primer. Orang dipelajari. Teorinya boleh angka sekolah kasih baju telulas. Sehingga saya ngomong sembahyang wajib awalnya takbiratul ihram dipengpasi hadisan wis kuetok lakonane ana termasuk takbiratul ihram dibarminat lek kan unsur niat golek nang ati lha niku tok sing dibahas dan sawise niat niku kemutan juga ora masalah orang batalna iki supaya paham lah ora batalna iki ya dan niku niki sing jadi masalah. Mulane ilmu yang untuk membahas bab itu termasuk ilmu batin. Nah, mulane kalau memahami ilmu ya bisa. Mulane istilah anak riwayat ya. Ketika ada seorang belajar ilmu niku mengikuti di dalam pendidikan tarbiyatul roh, sawise apa sing disampaikan guru itu satu hal yang diikuti oleh si murid. Unsur yang dilakukan pelajaran di dalamnya sangat prinsip fondasi sekali, sangat pokok. Apa memenuhi latihan-latihan ini sasarannya apa? Untuk berhasil ruhnya di dalam hal menghadapi keyakinan imannya. Sejauh mana yang digembleng itu ruhnya terus sampai yang memiliki ilmu di dalam hal semacam ini zaman Nabi Musa niku enten wonge Nabi Khidir. Ini ilmunya Nabi Khidir kan khusus roh. Paham sing kula panjenengan kudu didasari keyakinan sejarah sing menyangkut koyo niku menyangkut ajaran toriko itu peristiwa kejadian sadurunge Kanjeng Nabi niku Nabi Khidir. Nabi Khidir uripe zamane karo Nabi Musa. Ilmu sing dikeiman Allah mari Nabi Khidir urung ketemu dengan Nabi Musa. Sehingga muncul riwayat pitakonan ning Gusti Allah, Gusti napa wonten tiyang nang Bani Israil sing luwih pinter tinimbang kula ilmune. Niki antara pertanyaan Nabi Musa dengan Allah. Jawab ya Allah, anak golek tembonge ngoten riwayate. Jebule gon-gon iki ketemu rintes Nabi Khidir. Apa sih ditemukan ketika itu? Bolehkah aku, maksudnya Nabi Musa, saged mboten kula nderek dhateng ilmu sing panjenengan tampi saking ngersane Allah? Jawabe ora kuat percuma. Kayak gue jawab, lah kita itu sudah proses ilmu yang dimiliki. Niku tidak orang bakal kuat. Oh ya niku. Boten pun kiat wong niki sing engken Gusti Allah. Oh ya wis. Yen kuat ana syarat apa aja takon. Aja takon. Yen takon kalau syarat kuat benar. Ceritane ring kesel ngomong dijawab boten. Barang wis diwenehaken ketemu perjalanan untuk ketemu orangnya saja memerlukan satu proses, mboten segampang begitu dapat wahyu langsung ketemu orang. Niku lho. Kepengin emosi koyo niku enten proses. Sehingga ketika orang Nabi Musa akan ketemu Nabi Khidir itu, golek orang kenal sing kaya ngapa sih Nabi? Mboten saged wong paham siapa yang terakhir. Jebule pun mlaku parane ana ning arahing laut mlaku Nabi Musa. Jebule ana siji benda mencolot.
Begitu mencorot kayak iwak, lah kowe nongkong ora wis weruh kowe kon tenggoni. Kowe proses. Nggo kepengin ketemu guru koyo gitu. Nek kula macane ayat ilmu yang diterima di dalam Al-Quran sejenis seperti Nabi Musa, sebab asal usulnya itu belajar ilmu itu nang Quran itu. Sebab bukan ada dibahas nih loh nabi-nabi yang lain. Nah, anjur kanjeng Nabi bukan kaya niku sekaligus ilmu Nabi Khidir dibacakan kanjeng Nabi. Supaya paham, wah berarti walaupun Nabi itu hebat sekali kalau kanjeng Nabi. Wis iki sing cerita kaya kowe lah. Kowe Nabi Musa proses. Jadi nek kula panjenengan riyadho 40 dina, kowe ngerti las. Sebab ketika Sultanul Aulia ingin mencari ilmu seperti itu, ditemukan orangnya sebagaimana Nabi Musa. Primer, akhirnya ketemu kenalan Nabi Khidir, ya, yang kaya gue kepenting kon nurut karena yang ngipun orang-orang ngalu-ngalu jago penangnya gue ketemunya nang pesisir pinggir laut. Ceritanya kayak gitu. Beres, orang namisar ajak benangnya. Gue saya kayak gue, sambilnya kalau pirang, buat orang, insya Allah kalau nurut merpasikan dengan aturan. Guru nih, menjadi syekh langsung Nabi Khidir sebagaimana Nabi Musa. Dan 3 tahun begitu dilakukan, datang 1 tahun 1 kali. Sapa wonge simpan sabar kaya kowe. Ana sampean ngenteni kiai nek guru bersuwe kudu menepati kok. Kok jarene ora diatur. Kumangan aja bokon. Lah anu mau ki wong. Anak beli sih sih. Apa wis kemarin ada bela-bela ya. Tapi ngerti ya, kowe jadi remen. Gak apa masa arti ya. Oh dari siapa? Yang belum nagene si pulang wah, bukan jadi aja. Angger gue penyakit gon apa bae wong guru malah wong sing ahli kaya iki. Wis muncul kecurigaan wis aja arep lulus. Niku si pulau gedeni asale koyo itu. Kula cerita waktu kula nanti saya wis nyora wali-wali. Sebab prosesnya itu saya alami, konangan terus. Ini apa? Lihat, mulanya niki kalau cerita pada baik, sing dilakoni toreko. Guru-guru kita juga cerita kepada muridnya. Jadi ini muncul saya berkodir kayak berarti kan cerita apa murid. Kalau cerita tentang Nabi Khidir kalau kanjeng saya, berarti kan wong liya masih ngerti, bisa wong yang ngerti tercatat di dalam kehidupan. Wong Nabi kanjeng saya cerita kayak gue. Oh, di rumah, berarti Nabi Khidir juga. Iya guru kita kanjeng saya gitu. Termasuk apa? Non juga gitu. Apa? Begitu. Jadi prosesi perjalanan di dalam lelakonan toreko itu merupakan suatu hal yang sangat hebat. Ia dikejar tujuannya apa? Berhasil yang murukan ini. Lepas berhasil dalam cara orang sakit yang gak mari. Nyatanya ajak baik orang. Lalu jadi diri-diri moni-moni ajak baik. Jadi si mereka gurunya dilakoni dulu itu kayak gue. Terpaksa ngomong. Loh kita orang kecekakan malah. Dia berbahaya dan mulai mengetak bongkar. Ngeremen ya ini aja nyalana ilmu nih. Tapi nyalana ini gak pakai derek. Bulan kan tak gambarnya pakai gula. Gula kan sering ngomong. Pimpinan gue ngomong kaya ini proses pengalaman gula dari kabar. Sing kaya ini maksudnya gula kewajiban. Jadi orang terus warwain ake orang. Bener, kayak kepenak ya jadi kursi itu proses. Lah, niku buat telur golek pangkat kursi duduk. Syarat untuk berhasil di dalam kakinya itu tadi memang harus begitu.
Mulai salah pahaman. Orang itu jadi mursyid. Orang aja kayak itu koyo itu. Jadi proses semacam ini sing kula ceritaken nikulah sing kula alami. Mulane boten kerana golek makom dalam pengertian fisik lahir tutup main populer ya orang. Ini benar roh kita wis intine koyo itu. Jadi macam ini berhasil. Lah niki sing go target niku wis tekan ilahi kang maksudine. Oh ya niku mulane cara tafsirane niki makna ilahi kang maksudi diterjemahkan dalam tampil. Wis koyo kuwe ilahine anak nang jero. Sehingga untuk menyatakan ilahi bener kontrol. Buktikan kowe kaya kowe kudu bisa maknani. Kudu bisa murah dikarepe apa sih gawe guru. Kowe kaya kowe ditunggu pelan apa acara, kowe tak metode sing ditempuh dening para mursyid. Angger nang liyane mursyid apa ya ora ana istilah bahasa manakib diawali pembukaan lah manakib ya manakib cerita riwayat. Malah orang dibaca macam-macam tulisannya kitab tok bahasa Arab. Lah metode ini tergantung si mursyid. Lah apa? Metode ini ditempuh sebagaimana yang diceritakan oleh Kanjeng Nabi. Sebab ketemu ilmu kiye asalnya kan awal turun wahyu. Ngonani nawa orang dua iman. Lah ilmu gede iki. Bisa lah nawa ngaku iman. Kanjeng Nabi beli ngati, dasarnya ngati sing wahyu sih. Wis nyambung. Ya kok cerdas. Aja dari dia pinter tapi karepe temurun apa beli paham. Nyakane ajeg bae kelakuan. Niki awake kula. Oh ya, wong kapan imane dikira berhasil, itu ning Quran tambahi yakin anak. Ora pun tontonan karo liburan dudu. Niki sing kula raosaken. Ya sebab guna ini anak penjelasan sing dilakoni guru-guru toreko. Setiap Quran yang diberikan Allah maring Kanjeng Nabi belajar toreko, engko memaknai bukan sebatas terjemahan ya. Jerone paham. Engko paham. Mulane cara Kanjeng Nabi sing dipusmat kullu ayatin, saben-saben ayat ayat bermakna zahiratun wa batinah. Zahir karo batin artinya bahasa terjemahan karo rohani hakikat. Lah batin kuwi paringane Allah. Ayat kuwi mulane nang doa maca kataman jaluk ilmu nur qalb. Ilmu cahaya yang dari dalam itu pemberian Allah maring siapa? Maring wong sing jerone anak Allah. Jerone anake duit ora bakal oleh. PRW dia kudu makin mendalam. Ayo, aja mantuk-mantuk ekor mantuk tok, melek jerone. Ya. Niki lho ilmu toriko. Nah, mulane angger wong sing kebuka atine makin juwet. Ini benar anak muncul nang jero. Jadi tidak terhalang untuk ini dan itu mengerti Allah membuka niki sing kula lakoni rasane kaya niku. Jadi ada rencana unsur sumpah, males, mapok, wis. Wah, orang munggah-munggah. Jadi menjadikan cahaya ilmu hatinya itu Allah membuka kaya kowe. Jadi ora usah digudok-gudok, ora usah. Kok penteng dhewe. Bener ya? Ora usah dipengaruhi ini ora usah. Sebab muncul ketika zikir unsur iman naik, wujudnya iman itu tadi makomatu zikri enten sana. Ya wis demen mari zikir. Sing kula ceritakan proses ketingkatan zikir dilakoni jebule wong telu. Bener oleh. Lah iki mulane kula bolak-balik ngetes. Teknis kaifiah wong zikir kula pikir cara sing kula tingali nang Tegal ki umume asal-asalan. Wong dikir kon seru banget, men kok primen kepengin dadi wong bener. Padahal permulaan tingkat tadi oleh dikir bil qauli sabit syarat Qur'ane yusabbitu alladziina aamanu bil qauli sabit
ngono ki mari wong sing oleh dikir temenan pengen kalau sampai ucapan sing kuat. Itu bidol bin syadid wa sautin qawi. Niki syarat. Kok saiki kula ngomong niku sampe rasa ngadere nyong tak pikir-pikir iya jebule nyong kaya cobi bawas. Mulane niku utama. Lah ikhwan bae kula tingali dan Jumat kan bayangane nih berapa? Pikir sing gambir sing kepriye? Ya jebol. Apa mari? Cobi mawon. Padahal kula anggar sing ikhwan spesifik sing kula berikan sasarannya. Terutama orang-orang yang seperti kita itu sudah belajar ingin benar. Bapak kategorinya nasi salah-salah pokoknya kalkin berarti yang paman yang paman. Niku salah-salah. Ya. Tapi lah betul sampai dikri boten nemu. Jadi memiliki pun sebab sehingga ketika orang ahli pikir ada Naji Sufi itu beliau menyampaikan ciri-ciri orang yang belajar zikir yaitu tarekat. Dalla alaihi tajaribul amaliyah, nuduhakan apa yang dilakukan oleh mereka oleh guru-guru tarekat sawise dilakoni menurut apa ujare si guru niku namine merupakan ujian tajriba latihan yang menjadikan amal beliau zikirnya itu berhasil menjadikan sahih akan bagaimana. Karena alaihi tajaribul amaliyah sahihah mencapai amal yang benar. Nah, sing sahih yaduku khilawatil ibadati. Kiwo mau guru tarekat memberikan penjelasan, itulah amal sing benar apa? Dan mereka pun sebab yaduku merasakan khilawatil ibadati manis wong ibadah. Wah, dari khilawatil ibadah mulanya kula kan ngomong primen lagi dikira si teol nuwun sewu dadi takon iki takone ilmu dudu lagi mau takon pirang-pirang dudu dadine kula takon nggo ngrabai aja mene nyong wis tak lakone kian aja wis nyambung nah si bapak ngarep sing cunten darane kula takon mirah niki teknis cara guru mendidik mereka ikhwan. Itu. Nah, abang saya meninggalkan kitab ilmu netok yang beliau sampaikan itu dikarang oleh orang-orang pendahulunya. Dan nukil kitab-kitab sing mau dilakoni para musyrik termasuk para aulia, termasuk para sahabat, termasuk Rasulullah. Juga nyatu dari orang. Orang cukup nampak wahyu orang. 30 juz itu bertambah. Beliau merasakan sebelum diangkat sebagai Rasul. Gue paham kayak gue. Beliau itu usaha di bidang masalah rohani itu tidak seperti kita. Ya, mulai beliau dari umur 25 mikir-mikir sawise jadi pengantin, ya. Nganti tekan umur 40 tahun, ya pengantinannya uzlah. Ya, perjalanan dari Mekah kepada Jabal Nur itu perjalanan 1,5 jam. Ya, melaku. Ya, wong kula ngomong niku tak lakoni sih. Betul numpak kendaraan. Berjalan. Ya jaraknya sekitar 15 kilo. Aduh dur, ana sing ngisor ukurannya 7 kilo. Mlaku mendhuwure kuwi perjalanannya diukur 1,5 jam. Ngomedun 1 jam. Kalau perjalanan kaku, kowe bae saben dina kula mikir, Allahu Akbar. Malam hari dia itu tulis cara segi iklim orang ayah Indonesia. Wah, sing jenenge musim dingin wis namanya. Wah, isi bukan main dilakoni. Sing kaya kowe ketika beliau jadi pengantin. Wis kaya kowe. Nah, bukan pada pengantin anyar walisan, angel. Wis pengantin awak bisa napak tilas niki kula cerita, napak tilas sejarah Kanjeng Nabi. Sakmono kepercayaan Gusti Allah ngakasi jiwa menang orang milih Muhammad liyane ya.
Wong yatim wis koyo wah dibeda istimewa. Dudu wong sing sugih kaya bola ora. Wong sing pinter ora. Kulo dalu pikir ya. Rasulullah diangkat sebagaimana nabi yang lain. Kok saat itu keadaannya corot akal, nang akal Gusti Allah yang angkat sing aneh mau gue akal. Pada di pemimpin kan kok sih. Oh, jebule yang diambil itu nilai kualitas mesin. Duduk fisik. Ayo itu. Jadi kayak Nabi dipilih itu yang dipilih nilainya adalah rohnya, bukan fisiknya. Waktu buta huruf, masa apapun alasannya waktu seorang pemimpin kok buta huruf, umi. Kula itu mulai mikir terbukti ya. Wis menginsot sampai kepada guru-guru kita. Mulane niki kula maca saben bahasa sing kula terjemahkan nang kitab niki kula raosaken. Mulane kula cerita niki sak masalah bae niki kadang-kadang sajam. Urung rampung wong minggu ngarep. Engko berkembang ilmu niku sing kula raosaken. Mulane bisa jadi bahasane koyo niku analitik sing kaya apa sih? Tak terjemahane gampang ya kok mikir. Lah takon wis, yo wis. Lah, berarti ilmune baru syariat. Ya diceritakan mulai pirang-pirang minggu orang bisa. Niki wong sing ahli dikir sing apa sih disebut ya Allah. Cara ilmu nahune iya. Tapi yang perlu panjenengan pahami karepe apa? Sing nyandar pangkat adzakir. Benar. Lah iki dicari ilmu yang bersifat ilmu hakikat. Lek kudu paham. Bukan merasa wis pinter lah sing aku nang kula niki ya saya tak pinter teman. Ya tahu ada carane itu ahli dikir ya tak ya wis pinter yang tahu iki. Apa? Biasa dikir dong. Wah, malah imam tahlil wis ngono. Wah. Niki sing kula raosaken koyo niku nang ilmu rekod. Mulane sing tak bahas napa? Seperti apa yang orang sebut an-nadzakir? Iku mau bersifat antara lain memiliki sepintas karena dallat alaihi tajaribul amaliyadus shahihah. Si dipikir dengan belajar zikir untuk ingin berhasil. Apapun ketaatan yang benar menurut Allah itu apa? Lah, maksudnya titiknya kaya niku maknanya. Apa kamu mikir yang belajar agama ibadah diterima? Ya mikir kalau diterima. Lah carane mbuh orang ngerti pokoknya tak bisa kira ya pokoknya. Iya. Saya kaget. Lah ya siapa saya wong sing nglakoni ibadah dalam ora diterima mesti jaluk diterima. Jaluk diterima anak ilmune men keterima. Mas bendara koyo kowe orang ngomong cukup ngerti tok ya jaluk aja diterima. Jadi mati-mati men keterima anak ilmune primen carane men keterima. Orang ngerti ilmune dadine pokoke tak lakoni lah kowe. Niku proses itu mahal nah kalimat niku mawon proses orang bisa seketika dipahami niki sing kula rasaken ya mau nang tak pikir ya ngamal tapi njaluk kan diterima iya terus ya itu paling jalur diterima apa tak lapor boleh ngerti keterima orang ya utang urusannya Allah wis mentok kok jawab itu bisanya urusannya Allah. Ya urusan kita, wah Gusti Allah mentel, sing ora diterima sing kaya apa, sing diterima kaya apa, ngerti kok. Bisa nemoni terserah. Niki kula wonten muni kaya niku jebule ilmu niki untuk mengantarkan tadi. Iya, bener dadi yo nek mau kok ketak kapone kaya salah. Iya jebule salah. Ora ya ngono. Wis ngono, ana wong sing kaya nyobel. Yang ilmu mau ngomongnya kayak jika orang yang ahli ilmu semuanya begitu terlibat bermasalah yang ya wis niku anane moyo itu sing ngono kaya ya berarti aku hebat ya niki ayat dikritik
dari Gusti Allah zaman Kanjeng Nabi bisa. Baik, coba nek kula pahami bahasa hakikat Quran ngelina afaro aita wanita qada ilahu hawa. Dengan kae wong sing oleh ngamal tapi oleh ngamal nuruti hawa. Lah niki kula ora mboten paham. Nuruti hawa ya kaya kuwe. Prakteknya beli ngati. Kula itu jadi ilmu orang kepenak lakoni, orang kepenak siapa? Oh ya kuwe. Niki lebih sana lah niki sing kula raosaken iya Qur'ane berarti kayak zaman Kanjeng Nabi ana wong sing kaya ya ya pakai Qur'an temurune Kanjeng Nabi zaman Kanjeng Nabi ya lah wong kowe mau pinter weru nabine krungu Qur'ane tapi kok dilanggar lho wis pripun ya lho kira-kira pripun iki zaman saya kaya kowe kudu berpikir artinya cerdas pripun sih berarti kowe omongan yang tak tibakna saiki dudunya nggo maring sampean tutup maca Quran zaman Kanjeng Nabi kan wong kaya kowe sahabat yang ngene ora yo ngono nang ngaji to lindong tak lakoni sewa tersinggung sih wis tinggal beda mulane apa sepuh belajar koyo niku jangan kamu meninggalkan ketika mendengarkan pitutur sih. Dan berarti apa itu yang kamu rasakan. Masyarakat pakai muncul kayak kowe dipesenaken gemyet berarti kayak proses coba lagi salah apa sepuh hebat. Sekecil apapun dideteksi oleh apa sepuh. Mulanya Abah Nom yang melanjutkan bener nih Abah Sepuh wis saja akan yang pikiran ngawal wis sekolah kini guru yang simple lah ini Abah Nom juga berguru guru ora usah dadi apa kowe kan sing ngendikan Abah Sepuh tiba gawe manik kan enak wis repot-repot gitu aja kok repot cekelen bae dia tak kanane murid denyo enak kok cerdas juga tak pikir niku nek kula pikir ya Allah Gusti mendasar jadi membahas ilmu enak nemenan kakasakna iya begitu akhirnya berhasil beliau termasuk Abano wah syukur mesti cidok engko anak kitab psikolog waca lelakon guru-guru kita ya niku dilakoni zaman Kanjeng Nabi kabeh dasare hadis. Jadi demikian menurut ayat maka akhir syekhi dawai guru sebab anak Quran ayat itu ati Allah wa ati Rasul sebab apa anak sikuti ati siji Allah Rasulullah wa ulul amri ini bidang akidah siapa? Mursyid. Jadi pemimpin rohani sing kula panjenengan kepengin bener itulah orang yang memberi petunjuk. Jadi ada istilah wataba'a irsyadi duduk karep si guru emang boten karepe Quran. Gambarane kaya Nabi Musa. Kowe guru rohani teh ora langsung Allah Nabi Khidir. Tapi Nabi Musa syariate wahyu sing malaikat Jibril. Wahyu. Ayah Nabi Ibrahim oleh wahyu nang impen, gonya beli putrane, kabeh langsung Allah. Ana siji si kula sudah dikesan, iya. Bisa Nabi Musa dulu ilmu ketemu karo Nabi Khidir. Tapi tobat dia sami'na wa ata'na Gusti, kula tak padosi. Lah proses bisa ya. Niki sing cerita Quran berarti wah bagian ngerti film ya Allah heran kula itu. Nah, mulai itu memiliki apa yang dia pengalaman mereka yang dikawal. Dan mereka konsifat an-nadzakira lillahi ala nahji sufi'i mau para wong sufi niku jabatan ilmune dilakoni lah niku wong konsifat sufi wong ahli sufi roe niki singgo gambaran
singgot dasar. Nah, supaya maknanya lurus, ya bersih. Nah, sehingga pengalaman mereka bahwa dalam kita jaribul amaliyatus shahihah yaduku min hilawatil ibadah, untuk mencapai rasa manis wong ibadah wa taati lan taat. Jadi nurut ning Allah enak, seneng. Lah nyomene kira-kira panjenengan tujuannya wis paham boten mau mikir supaya nurut ning Allah enak, tulisan. Ki kok boten iki pengalaman mereka kaya niku. Lah saiki nyoba jenengan wis ana rasa enak karo seneng boleh. Pun alhamdulillah. Niku. Lah niku dipertahankan sebab orang pandang niku setan. Pakate setan ngomong sing wis ana rasa kaya niku ora enen. Kita budari. Coba panjenengan. Misalnya Kanjeng Syekh Sakmono pangkatnya menjadi Sultanul Aulia. Niku sebab apa perjuangannya proses. Terakhir beliau sudah mendapat mahum hakikat. Niku wis pol-polan. Sebab yang wis mlebu tauhid lan ibadah wis tingkat hakikat. Niku orang mampu setan mlebu la mudkhala lisyayatin. Setan bisa masuk sebab niki wong wis dirajeki ning Allah. Ora nabi ora niki wong. Sing kaya niku dikasat usaha berhasil dia. Berbahagia berbeda. Kula kan sering ngomong kan saya itu rasul itu nabi seperti kita. Berjuang untuk mencapai orang yang semacam itu, Kanjeng Syekh memerlukan perjuangan sampai prosesnya ketemu. Nah, apa lugune yang kula pikir latar belakang mau kepengin nglawan karo setan tepat. Dadi ini dilawan emang yang dadi wong enak. Niku jadi terus tunggalin keterangan niki penjelasannya namit kapusidur apa sebab sih digoleki niku iya dengan cara dikir itu perintah Quran primen ngendikane riwayat Kanjeng Nabi nalkin niku kan enten sejarahnya wow singgo ana wong Arab arane Abdullah bin Ubay kan kaya niku nah cerita baru Kanjeng Nabi oh iya jebule ana wong makul man tapi dengan apa baru penampilan. Jadi konten politik kalau sikap Kanjeng Nabi muncul orang para sahabat. Oh, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam yulakinu li ashabihi. Ana sapa Kanjeng Nabi nalkin para sahabat lekas oleh kuwe. Para sahabat, kuwi sebab Kanjeng Nabi perintah nalkin ora perintah Quran. Betul kuwi nang kitab itu ya niku. Tapalangnya yen pancen Allah Taala buka ini susah. Wah, si kula ora usah iya nanti perjalanan Kanjeng Nabi bimbingan Allah mutlak. Mulane bener ayatnya al-yauma akmaltu sempurna. Wah, engko proses dengan orangnya semacam itu peristiwa kejadian sahabat ditalkin ada apanya? Lagi para sahabat menilai. Sebab Kanjeng Nabi wau sing matur. Jadi nenong nanti kenapa mereka tujuannya apa? Dari Kanjeng Nabi mengerti sebulan. Jawabnya, wow, karena Nabi ana sapa Kanjeng Nabi yulakkinu hadhil kalimatu. Nalkin ikilah kalimat thayyibah kalimat la ilaha illallah li ashabi maring para sahabat iku li usuli nggon nekakna ayo niku kalimat sing ditarkin nggo menyampaikan ila hadratillahi ta'ala azza wa jalla supaya bisa menghadirkan apa-apa yang kula panjenengan sejak niku wong jerone lakai maneh bagaimana itu dia sejarahnya ning Allah teka ora bisa wis sampeyan temot-temot niki jadi maksudnya untuk menjadikan zikir itu untuk bisa berjumpa wis ringkes bahasa bebasnya kaya itu li usul untuk nyambung ketemu ditalkin sebab apa yang ditalkinkan kalimat tauhid kalimat lima orang bisa ketemu ketika di dalamnya ada iman kalau tidak ketemu niku jadi apapun amaliyah kalau di dalamnya tidak ada imannya tidak akan kusut niku Quran sing dinana
amal soleh yo wis silakan kamu jarane setan, tapi niate bikin sing kon tak parah-parah ora parah terima Gusti Allah janji kok. Man amila solehan tindakan usah bahwa mukmin. Lagi siapa bae wong sing nglakoni amal soleh lan wadon dasare wong amal iman, berarti mah gumu ora apa pemahaman sebaliknya hukum wong sing langkai maneh wis saja ngomong macam-macam. Wis bicara sing ilmu hukum. Ya bisa aja. Jadi ketika orang amal apik sembahyang, ya buat apa pada man amila sholihan. Siapa orangnya yang melakukan amal soleh, tolifa wa mu'min, dia itu iman. Falanuhiyannahu hayatan, maka orang itu diberi tanda bonus dari Allah urip. Falanuhiyannahu hayatan thayyibah, urip sing thayyibah. Sing janji Allah. Dadi ora thayyibah urip sumpah. Lah iki oleh ngamal apik tapi ora didasari iman. Bisane nang iman orang kafir. Nyobos kafir tapi ora bener ora ojo diperintah guru. Wis terus takon maning. Wis tak guna kaya aku wis bingung kok. Kudu ilang sumpah ki terus kafir. Bener iki. Ora panjaluk pirang dina sumpah ki ilang, tergantung wong e. Oh iya, nyong takon panjaluk pirang dina. Niki kula cerita takoni, dadi nek ngomong lancar wong kula. Jebule kepenak iya. Ngerti ya ngerti ya wong. Ora gelem nurut guru. Niki asale kula nyentek nang niku. Asale peminter kula niku. Sing dadi syarat halal niku. Loh. Niku pun andhok mriki wau untuk mencapai apa? Usulihu. Lihadratin ilaika nomor apa? Lisyahadatil kudsiyah. Hebat. Jadi kanjeng Nabi kan Nabi sallallahu alaihi wasallam ana sapa kanjeng Nabi yulaki nuka dari kalimat kawit nanti kanjeng Nabi ini kira kalimat thayyibah nanti mari para sahabat ya niku maksudnya apa mungwe kanjeng Nabi sing kaya niku wow liusuli kanggo nekakna mendatangkan keinginan apapun Allah Ta'ala iso perjalanan ini disebut toriko dalam ben ketemu oh ya niku lah ini istilah nang Qur'ane toriko kan supaya diusulihim dalam singgone Allah berjumpa sebab akeh wong kepengin ngambat dalan bareng Allah tapi ora anjuk menen akhir boleh bagaimana sampai wong tujuannya Jakarta. Lah niki dalan sing ditempuh keliru. Lah niki nang toreko dawuh Gusti Allah niku wau karepe Kanjeng Nabi. Ya kan boleh toreko to sing kesel ngopo Kanjeng Nabi jawab ning para sahabat. Oh, jebule Gusti Rasul nangkin maring para sahabat kalimat iki mendadi liusulihim ila hadratil laika wajah. Supaya bisa tekak. Yen wis koyo niku liqa di dalam amalnya bapak apa sih? Iya kalimatnya iya kalimat tauhid. Jadi wong kuncinya jeronya nanti kita iman kok ketemu. Kayak kita masuk kepada presiden itu harus ada tiket. Kontrol tidak memenuhi syarat orang bisa. Coba sampai mana ujuk-ujuk membawa motor mana ini presiden. Bener ngarepin syakam bingung. Ya, pan pressure itu dari panteliti, ketemu gampang teman. Lalu gambaran kulo tak gampang nak rokat, kalau nemoni presiden gambar teman. Udah nemoni Gusti Allah gampang. Kira-kira priwe? Sampai nemoni presiden mana cincin-cincin, mana setelan jas. Oh, dari gampang. Mau jaga-jaga dari teroris. Angel yang baru ketemu satpam itu wis curiga metune apa kok wong iki. Lah yen wis engko satpam ini Gusti Allah curiga maring kita namane kok apa kira-kira. Ora dikobol kok mending disiksa lho wis padha. Ana sing riwayat kaya. Wa wailul lil musallin alladziina hum an sholatihim sahun. Tikete ana amal saleh bareng jatuh na tikete tolak. Bayar gua padiran, neraka. Coba ketika sih gua bandingkan di sana.
Tapi akhirnya neraka. Neraka. Primen, nggak pada berkarupan menghadap presiden malah teroris primen. Wah, dunia kayak apa itu contoh pernah ya. Angel mana utaknya kita tak pikir-pikir. Kandang kayak kita contoh nabe bundel banget. Ya, angel. Tapi yang orang bosan, ayo bolak-balik bisa ada orang tak ngantuk dia harus sekolah. Gambarannya koyo niku. Jadi nek kula panjenengan gambar proses orang untuk mereka berjumpa dengan Allah itu dengan cara zikir, maksudnya Kanjeng Nabi menanamkan iman. Nah, ini tiket. Mulanya ini usul hadratillah ta'ala jawajah. Apa yang bisa ketemu? Ini bagus pertanyaannya. Lisya'adatil kudsiyah sya'adah ini kepujar. Siapa orangnya yang tidak kepingin menjaga syahadat? Mulanya ketika orang melakukan amalia zikir untuk mencapai itu, mencapai syahadatul qudsiyah, kebahagiaan yang hakiki, yang suci, artinya mendapat ridho Allah. Wong sing oleh ridho dari Allah Gusti Nabi Sulaiman sugi diridho ini enak. Kanjeng Syekh ya Allah, pandang jalannya pengonen mas. Diridho ini dia. Ini sih. Pokoknya siangnya baik. Betul ada saja. Tiga-tiga. Agar para pempunyai toli nurut petunjuknya guru langkangnya. Ya, ini kurang. Sehingga tidak kayak gue kan sih rungsep. Wong lugu-lugu ini pemikir. Setan. Perjuangan jihad. Nafas. Ya. Mur. Jadi awalnya ini kita memiliki konsep halawatul ibadati wa ta'at. Ma la yaduku hil mu'minul adi sing ora bisa dirasakna dening para wong-wong mukmin liya. Ya. Jadi wong mukmin liya ora tau mikir kaya piye maksudnya. Ada wong liya mikir yang orang ngerti monetole orang belajar lakone primer, orang tahu mikir. Wis pokoke wong melakoni piye. Tapi orang tahu kita dipikir. Keterima apa orang tahu betul. Ya lho kok diterima, kok ngerti wong sing diterima. Ya bu pokoke. Nah ini berarti bonto. Sehingga banyak itu semenjak Rasul sudah ada. Jadi kita jangan kaget. Iya, zaman kan Nabi bisana sing koyo niku. Mulai temurun kurun waktu terjadi prosesi untuk penjelasan hal yang semacam ini. Orang lagi nang Mekah, tapi wis nang Madinah. Wah, berarti kula mikir juga riwayat-riwayat nang Quran ya Allah Gusti. Berarti saat waktu di Mekah kan Nabi santai udah. Sehingga saat itu surat idza jaa Rasulullah wal faraitan nas yaquluna kubrutu sing sahabat durung selektif. Iya, wow, laris lepas agama Islam. Sebuah pemenangan jebulan bermelibatkan Nabi wonge perang menang lego 5 sing dijar kowe wonge. Barang diayaki jebule baru korangan nang Madinah. Nek kula bahas gue ayat kue itu berarti di testing ya iman kita. Iya. Dorong orang testing. Tengok. Jadi dengan adanya semacam ini bisa mengambil kesimpulan. Wow, balik mari menjelas dulu penjelasannya. Yaduku min halawatil ibadati wa ta'at. Mana yadukuhul mu'minul adiki. Alladhi la yaqulu anillahi fi aghlabu awqatihi. Orang kaya wong liya tahu mikir entek waktu nenggo taat tapi orang tahu dipikir kayaknya manjok beli. Jadi apa wong nyepi wirid di mana nanti tapi amalnya sudah tapi boleh tahu kepikir wongnya sebab orang ngambil jalan sing dituduhaken. Oh ya itu, ini untung bulan-bulan yang kita beruntung. Ya, sehingga yang disini untung ngasih nama sewiswa alhamdulillah turut dicabut nyawanya yang diberudara itu bulan-bulan masih belum terlambat.
belum terlambat untuk mencapai sa'adatul qudsiyah. Masih ada waktu. Wah, mulai ngomong di dalam pengertian makna ini, wala syakku anna dzakira lillahi ala nafsi sufi kama dallat alaihi tajaribul amaliyatu sahihah. Kowe dirasakna kula kan sering takon men dikira wis ana sebab al-aslu fi halawatu waladat nikmat lezat keukisir. Lah niki kula kan sering takon. Kowe nang juz awal niku pikir itu merasakan lah karepe niki sing penjelasan niki wis masuk ke wilayah jusan ini, itu menjadikan pegangan. Oh, jebule guru-guru kita kan wala syakku anna dzakira lillahi ala nafsi sufi. Berarti para mursyid kita melakukan semacam pengalaman beliau ketika melakukan amalan tariqah. Oh, ini kudu dirasakan, mulai ngaji ini kudu aja. Nah kayak itu balik di lempar. Ya Allah Gusti niku mulane ancur panjenengan anggar bina goleki sing bener-bener memahami. Wong digawe ngikuti pengajian bae boleh mesti takapane beda-beda. Ana sing limang watt remnyang-remnyang, ana sing cerdas terus paham. Yakin gua itu memerlukan kebersihan hati. Kekuatan daya tangkapan dari petunjuknya Allah itu berbeda-beda. Esiana proses Mas. Mulane ngrungok remu koyo niki ya beda-beda. Tergantung nure kita nang jero apira watt voltasene. Nah, niku antara lain. Mulane nek kula panjenengan mun memahami hal-hal sing koyo niku wae supaya kula panjenengan aja bingung. Bringen, wow. Sing teng mriki mungkin orang lain teng mriki pun sebab malayadukul mukminul adi. Sing apa bae ora dirasakna dening wong mukmin ya alladzi la yaqulu anilai ora leren-leren ketungkule mbok madhepeni Allah. Awala fi awqati nganti entek waktune sehingga orang terkontrol sebab orang ngambak dalan sing dituduhna Quran. Jadi nuruti otaknya dewek. Jadi iki bangsane mau sing dilakoni dene Abdullah bin Ubay ya ngaku tok imane tapi apa bae kendeng wirid kendeng bayar kendeng tapi diboleh jerone wah, terpakai gue mulai nindak usia jennya dari mulanya katakan wujudnya mau wa utama an-nadzakira yatakabbaru fi ma'anil Qur'anil Karim was sunatis syarifata ma la yaduku ghairuhu. Lah niki terakhir ketika orang sudah bertingkat ya ibadahnya kayak para musyrik merasa enak, wow, terlebih halawatu wal ibadati ta'ati malayadukun al-mu'minul lain. Wong liya mukmin liya, tentu. Tapi sing dipikiri kena metok tujuannya apa? Men keterima bener, terus ngerti beli kon keterima. Ya bu, nah ini berarti urusan itu. Nah wong kolektor paham, ayah gue. Nah ini jadi paham, iya. Sebab yang ketemu usul dasarnya apa? Anas. Bung pirang-pirang amal soleh sembahyang nak kurangnya itu sih belum sering tak contoh nak orang dengan sembahyang kalau dia siksa. Apa dijamin? Lalu orang sih ngabari ke fawailul lil muslimin. Kau sih cerita Quran. Berarti ngerti ya mau sembahyang oleh Quran. Tapi orang tahu tipu ceritakan. Ya kok sembahyang ini kamu lebih syurga. Emangnya surganya bapaknya, dari bapaknya ke orang mungkin gampangan. Ya, niko, udah nih, kudu bener. Yang misalnya niko kalaan nazakir ing apa sabenernya iku wong sing ahli dzikir, ya tetap baru fi ma'anil Qur'anil Karim. Nah, ngangen-ngangen, lagi kok tindakannya koyo niku. Orang mau sembahyang enak, manis rasanya
Tapi ningkat ada lagi apa? Ning Quran terus bagian terasa. Wah. Kok kayak gue? Iya, sebab Qurannya memang koyo gitu. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Wong sing ana imane kan diwacana Quran terus tambah mari Quran mau petunjuke. Lah kita kira-kira tambah mantep apa tambah ndablege? Engko akhirnya munggah temenan. Wah, bukan itu alasannya bisa ya. Ulah enak itu sih dilakukan para guru-guru toreko. Si guru ngaton guru kula niku apa nggih. Ketika beliau menyampaikan rapat dalam yayasan riye tasyabbuh syihah. Cerita ini apapun yang beliau miliki semua untuk agama. Lah anak siji wakil tarkine apa? Lah sedaya kok putra-putrane boten enten dipikiri niki mendamel niki boten. Oh, jawab apa? Sudah saya serahkan kepada penguasa Allah. Putra itu jawab. Wah, Gusti, samono tau kita. Apa kau berangkat? Kapiran orang. Oh Allah, kok permakan anaknya super. Kenapa kita kasar? Iya, hake Allah. Jadi dia butuh hati-hati. Menurut cara ini itu. Wah, niki apa? Mulai itu lo tak pikir iya ya. Kok bisa kayak gue? Niki. Jadi nek kula panjenengan raosaken teng mriki enten perjalanan guru kita antara lain cara kula imbangaken kali pengertian iki. Maknane ya kata baru fi ma'anil Qur'anil Karim. Qur'ane memang koyo niku jebule. Oh, jadi nek kula pahami jebule koyo niku ya. Jangan yang wis khawatir. Dia mau pernah Qur'ane pun aja dengan nabe mereka anak-anakku bukan mati. Iya, iman itu maksudnya itu dari warisan. Orang mikir kok gini lah, anaknya orang mama. Emangnya yang makan kamu kalau kamu mati? Tidak bisa. Aku pengen itu harus tinggal di warisan kasihan itu masih ya. Ya kirimin bapaknya warisan sini. Drasyau. Ini kok beri beneran sih. Ini kok, nah ini kok antara lain. Mulanya kalau pandangan di dalam ilmu niki penjelasan tentang masalah bab fikir. Nganti dumugi wala syakka anna dzakiru lillahi ala nasi sufiyi niku wau tajaribul amaliyatu sahihah tujuannya men amalan niku bener niki dipikir jadi ada tanda petik oh ya kene dikira men amalan bener orang cukup ilmu fisik ilmu syariat itu bener rohani nih ayo iku roh ngerti tujuannya apa niku anjur bab niki tentang masalah mala yatadabbaruhu ghairuhu orang tahu mikir liyane monggo sing iman berkembang sehingga maka al-warid kok kehendak kok hidup kepada Allah sudah jelas mulai kok keinginan sesuai Al-Quran menjadikan modal dia itu niku kok kayak gitu nah mulai insyaallah ora bakal oleh wong sing koyo niku susah orang, mau tular-tularan. Nah ini sebab menjadikan orang tadi yaitu min tilawatil ibadah wa ta'at niku pada disebab tujuan dari bahagiannya wong. Itu walaupun sebab Gusti Rasul nanti supaya dadesaken musuhe ning Allah. Allah niku wah wis masyaallah. Simpan kuasa ngatasi makhluk bareng makhluknya Allah kan dewasa Allah tak sedang Gusti Allah gawe bawa nanti terakhir cilik-cilik rezekinya ditanggung ya boleh mikir lah teh semut mangane kepripit ya aya kae kate-kate jebule ku sasarane kaya wah dipakani ngreksa apa bae tawon dijaga. Nah, niki sing kula pikir sakmono Gusti Allah, makhluk yang Allah sudah menyiapkan rezekinya. Kaya itu,
Jadi kaya siapa mana kita, Nikola. Nah, kita jangan sampai ya terjebak di dalam hal-hal perkara sing dadi rusak iman. Mulane kita balik siji bersyukur sawise ditemokna atine karo Gusti Allah lewat kanthi cekelik di rumah aja monggo-omongan tok wis kafir wis aja yen berhubung apa tok bete karo aku pada bete Abdullah bin Ubay dijaga itu mungkin Allah paling hinayah mala ya kabaruna ghairuhu. Jadi pikiran kita selalu supaya balik fokus mari Quran. Nah, primer dikira tingkatkan. Mugi-mugi Allah paling hinayah Allah. Baik, taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.